Le peuple juif by Auguste Barthélemy. Read in French for LibriVox.org by Ezwa in Belgium in August 2008. À Monsieur le baron de Rothschild. Le peuple juif. On ne voit plus aucun reste, ni des anciens Assyriens, ni des anciens Mèdes, ni des anciens Perses, ni des anciens Grecs, ni même des anciens Romains. Les Juifs, qui ont été la proie de ces nations si célèbres dans les histoires, leur ont survécu. Et Dieu, en les conservant, nous tient en attente de ce qu'il veut faire encore des malheureux restes d'un peuple autrefois si favorisé. Bossuet, Discours sur l'histoire universelle. Ce n'est pas tout à fait une légende vaine, un conte inadmissible à la raison humaine, que cet homme frappé de l'empreinte de Dieu, citoyen de la terre, et proscrit de tout lieu, qui, sans pouvoir trouver un endroit pour sa tombe, demeure seul debout entre tout ce qui tombe, recommence toujours un chemin éternel, et traverse le monde, un bâton à la main. Cet être infatigable à parcourir sa route, ce marcheur immortel, n'existe pas sans doute. Non. Mais il est le type et l'emblème certain d'un grand peuple courbé sous le même destin, égarant comme lui sa fuite vagabonde, sa vie indestructible, à tous les coins du monde. Sans terre, sans état, sans royaume, et pourtant, sur 100 empires morts, toujours seul existant. Toujours comme Daniel sortant de la fournaise, toujours portant au front le sceau de la Genèse, et depuis 6000 ans à lui-même pareil. 6000 ans, c'est son âge et celui du soleil. Sans juger si sa race est élue ou maudite, en face d'un Hébreu, quel penseur ne médite, n'examine, ne touche avec de saints frissons la race inamovible entre nous qui passons? De trouble et de respect, l'antiquaire en tressaille. De quel métal est donc cette étrange médaille qui, dans Sichem frappé au coin de Jéhovah, a si bien conservé les traits qu'il y grava, intacte comme au jour qu'elle sortit du moule, malgré le frottement des nations en foule, infusible au milieu d'un cratère profond, de ce fatal creuset du temps où tout se fond? L'histoire explique tout, excepté ce mystère, cette énigme jetée aux sages de la terre, et qu'éternellement on chercherait en vain, à moins de feuilleter le volume divin, de mêler son esprit à celui du prophète, d'en demander le mot à celui qui l'a faite. Alors elle est visible au sens religieux. Sinon, c'est un problème à dessécher les yeux. Faut-il que cette image incessamment me suive? Quelle vitalité dans cette race juive! Quel peuple! Voyez-vous par quel puissant effort son pied tenace adhère au limon dont il sort? Comme le premier-né de la famille humaine, on dirait qu'il reçut le monde pour domaine, qu'il est maître et seigneur du terrain tout entier, dont tout autre, en passant, n'est que l'usufruitier. Où ne trouve-t-on pas ces vestiges notoires? Sa sandale a marché dans toutes les histoires. À toutes les grandeurs il a porté la main, à l'Asie, à la Grèce, au colosse romain. Il a vu, dans sa longue et tragique épopée, Alexandre, Cyrus, Marc-Antoine, Pompée, le vieux Vespasien et son terrible fils. Les monts qu'il maçonna sont encore à Memphis. Les cités qu'il remplit sont toutes disparues. Oui, ce peuple qui passe aujourd'hui dans nos rues, qui converse avec nous, qui couche sous nos toits, chez le Perse et le Mède habitait autrefois. Il errait en chantant sur sa harpe captive dans Suse, dans Rhagès, Babylone et Ninive. Ses lèvres se trempaient dans les ondes du Nil, du Tigre et de l'Euphrate, amères pour l'exil. Eh bien, de ces splendeurs qui nous semblent un rêve, de tous ces peuples forts par les lois et le glaive, plus riches, plus nombreux, plus florissants que lui, il ne reste pas même un atome aujourd'hui. Et lui, pauvre habitant d'une âpre solitude, lui, vaincu, ravagé, réduit en servitude, broyé par le marteau de 30 nations, promenant en tout lieu ses désolations, ô prodige, malgré les fers, le deuil, l'insulte, avec la même face, avec le même culte, portant encore aux mains les tables de sa loi, il est là, toujours là. Qu'on nous dise pourquoi. Mais que sert de compter ces antiques épreuves, ces exils continus avec les tribus veuves, son chemin de douleurs et de calamités, tous les tourments qu'il a subis et surmontés? Qu'est-ce pour lui d'avoir brisé tous ces obstacles? Un miracle plus grand que ses premiers miracles, et qui prouve encore mieux le principe puissant que le ciel infusa dans sa chair et son sang, un fait plus inouï
c'est de voir qu'il surnage après avoir franchi les flots du Moyen-Âge. Que ce peuple, réduit à son propre soutien, n'ait pas tout disparu sous le monde chrétien. Quel renouvellement de maux et de traverses! Non, les Assyriens, les Mèdes, ni les Perses n'inventèrent jamais l'excès d'oppression que l'Europe versa sur les fils de Sion. Les vieux temps ne sont rien près de la nouvelle ère. Les saints inquisiteurs, instruments de colère, en ont plus mutilé, plus broyé sous leurs chars que les Antiochus et les Salmanasar. De leurs sanglants lambeaux chaque terre est remplie. France, Espagne, Angleterre, Allemagne, Italie, le monde entier se ferme à leur sinistre abord ou s'ouvre devant eux pour leur donner la mort. Toute ville devient Ninive et Babylone. Là, sur leur tête impure, on cloue un bonnet jaune. Ici, comme un bétail, on les parque la nuit. D'infamantes clameurs, la foule les poursuit. On invente pour eux des impôts et des tailles. Pour l'or qu'on leur suppose, on fouille leurs entrailles. Ils expirent aux mains des peuples et des rois, par le fer, par le feu, par la corde et la croix. Impuissante fureur, inutile démence, loin d'avoir extirpé leur féconde semence, la rage des gentils, sous le fléau d'airain, en écrasant la paille, a fait bondir le grain. Comme au temps d'Aaron, le peuple israélite continue à porter l'arche cosmopolite. L'hosanna retentit dans l'Inde, à l'Occident, sous le septentrion, sous le soleil ardent. Rien n'est changé. La loi garde sa forme antique, telle qu'elle est par Dieu marquée au Lévitique. L'autel des saints parfums, le chandelier d'or pur, le propitiatoire, œuvre du fils de Hur. La double pierre où vit l'éternel décalogue, à la place prescrite orne la synagogue. La robe du grand prêtre a gardé tous ses plis. Sous le même thalède, ils chantent recueillis. Leur bouche a retenu la langue modulée que parlaient leurs aïeux, que Dieu leur a parlé. Debout, les pieds chaussés, comme prêts à partir, ils célèbrent toujours le sanglant souvenir de ce festin pascal, le dernier qu'à la hâte ils mangèrent la nuit sur une rive ingrate. Et si l'homme qui fut leur guide 40 ans, l'homme qui porte au front 2 rayons éclatants, si Moïse aujourd'hui descendait de la nue ou sortait tout à coup de sa tombe inconnue, il trouverait son peuple ainsi qu'il l'a quitté, toujours distinct, toujours empreint d'antiquité. Il le reconnaîtrait à ses yeux, à ses gestes, à son profil convexe, à 100 traits manifestes, le même qu'il mena par des chemins si longs du pays de Guésen au fortuné vallon, celui pour qui sa verge, entre d'arides plaines, de la pierre d'Horeb fit jaillir des fontaines, celui qui, tant de fois, contre lui murmura dans les déserts de Sur, de Sin et de Mara. Leurs destins sont changés, qu'ils bénissent la France. Elle a sonné pour eux l'heure de délivrance. Elle s'est élevée au rôle glorieux que Cyrus accomplit en sauvant leurs aïeux. Dans un hymne d'amour que leur bouche la nomme, quand elle proclama les droits sacrés de l'homme, que son code immortel, par la raison dictée, des castes et des rangs raya l'iniquité, brisa des vieux abus la puissance factice, nul ne fut excepté du niveau de justice. L'astre qu'elle fit luire au monde ténébreux eut sa part de rayons pour le front des Hébreux. Refoulant au chaos les édits arbitraires, la liberté les fit nos égaux et nos frères, nous serra dans un même et saint embrassement. Ils ont justifié leur affranchissement. À peine ont-ils reçu, sur leur face ternie, ce soleil de la loi qui chasse l'agonie. À peine ont-ils ouvert leurs avides poumons aux flots vivifiants de l'air que nous humons, qu'ils ont prouvé comment l'homme se régénère, qu'ils ont développé ce type originaire, ces organes de feu, cet esprit d'Orient qui déroule le monde en le coloriant. Eux qui jusqu'au pavé courbaient leur humble tête, du monde social, ils atteignent le faîte. Les voilà dans les arts devenus nos rivaux. La science jaillit de leur profond cerveau. Les Sterne, les Jacobi, que la gloire distingue, ont rapproché de nous Pétersbourg et Göttingen. Salvator prend la plume, Yessi le burin, Pereira de railway sillonne le terrain. Entre les noms marquants pour qui sa porte s'ouvre, Winterhalter, Lehmann prennent leur place au Louvre. Des torrents d'harmonie, en éclatant dans l'air, proclament Mendelssohn, Halévy, Meyerbeer. Aux voûtes du parquet, leur voix nous interroge. La robe judaïque a reçu l'épitoge. Jusqu'au palais Bourbon, où tout resplendit mieux, le Sanhédrin s'installe avec foule et crie mieux. Et sur l'antique scène,
autrefois rebuté, où Racine soupire avec sa voix flûtée, où Corneille rugit ses larges vers romains, leur Rachel s'électrise au fracas de nos mains. Entre ces sommités dont la tienne diffère, Rothschild, tu t'es ouvert une éminente sphère. Non parce que la bourse, océan orageux, tremble à ton quos ego dans ces terribles jeux, se condense de Naples au fond de la Baltique, mais comme un arc-boutant du monde politique. Les rois sont à genoux devant le financier. Quand leurs mains déployant la balance d'acier pèsent des nations la lourde destinée, du côté de ton nom elles tombent inclinées. Au fond de ton comptoir, ces humbles grands vassaux viennent te marchander soldats, armes, vaisseaux. Sous peine de faillir, ils te restent fidèles. Londres, Vienne, Paris sont tes trois citadelles qui te montrent de loin comme l'ombre d'Andorre et dominent l'Europe avec des boulettes d'or. L'homme qu'à ces hauteurs la Providence érige, quand il regarde en bas, est frappé de vertige. Ferme les yeux, recueille un moment tes esprits, médite sur un sort digne d'être compris. Remplis-toi d'une grande et pieuse pensée. Nulle chose ici-bas n'est au hasard lancée. Ce n'est pas en aveugle et sans combinaison que le Dieu d'Israël fit grandir ta maison, que, prodigue pour toi, pour les autres avares, sur les 12 tribus, il l'a mis comme un phare. Ce Dieu ne t'a choisi que pour son réservoir. L'excès des biens commande un excès de devoirs. Nous ne le nions pas. Ta main est toujours prête à répandre l'aumône, ou publique, ou secrète. Dans une égale part, au fond de leur grenier, le juif et le chrétien reçoivent tes deniers. Tu souscris largement au public détresse. Jamais, en te quittant, les nobles patronnesses ne serrent les cordons de leur sac de velours sans qu'à leurs doigts gantés, ils paraissent plus lourds. Ce rôle t'assimile à des riches vulgaires. Ce sont là des vertus qui n'appauvrissent guère, et qu'un simple bourgeois pratique indolemment afin d'édifier son arrondissement. D'un luxe intérieur, on dit que tu te pares. Quoi? Des rideaux, des lits, des fauteuils en bois rare, des panneaux ciselés dans tes amples salons, des tapis où l'on craint d'imprimer les talons? Quoi? De cette splendeur ton orgueil se contente? Eh, quand tu la rendrais encore plus éclatante, quand du seuil de la porte à la cime des toits, l'or d'Ophir coulerait dans ton hôtel d'Artois? Que laisserais-tu donc, Rothschild, en cessant d'être, de ce pompeux amas que ton pied foule en maître, de ce faste où tes yeux se seraient tant complu? Un bruit de banque, un nom de chiffre, rien de plus. Ose incruster ton nom ailleurs que sur le sable, sur des œuvres qui font la gloire impérissable. Dresse des monuments qui te feront bénir par le siècle qui passe et les temps à venir. Fonde des ateliers, gymnases populaires, des collèges nourris par tes larges salaires. Imite ce beau jonc qui, pour vivre au tombeau, bâtit un hôtel auprès de son château. Élève comme lui d'immuables hospices, glorieux de porter ton nom au frontispice. Sur l'inféconde lande et le fiévreux marais, fais croître des épis ou des ombrages frais. Aux arts déshérités, aux nobles industries, ouvre ces muséums, ces vastes galeries qui portèrent longtemps à de si hauts destins le nom des Médicis, orgueil des Florentins. Que dis-je? Voici bien une œuvre plus immense, un plan que le vulgaire appellera démence, que ton bras vigoureux pourtant peut achever, que du moins le poète a le droit de rêver. À ton peuple semé sur tous les points du monde, fais entendre un appel, qu'il écoute et réponde. Que ce peuple à ton nom vienne se rallier. Montre-toi son Rothschild, son rouge bouclier, le bouclier des forts dont parle l'écriture. Fais luire à son espoir une grandeur future, le retour vers le sol où tendent tous ses vœux, car la terre promise est à toi si tu veux. Achète la Syrie à la sublime porte, 20, 30 millions, ou même plus, qu'importe. Le sultan obéré bondira de plaisir de vendre ce lambeau qu'il a peine à saisir, et dont le vain tribut qu'attendent ses mains vides est rongé tous les ans par des pachas avides. Sitôt que ces états te seraient dévolus, rassemblant sous ta main les émigrés élus, tu les ramènerais sur cette terre amie, comme Zorobabel, Esdras et Néhémie, non pas pour rebâtir les bibliques sommets des murs de Salomon détruits à tout jamais, mais pour édifier, au lieu de ce fantôme, un état social, république ou royaume, le règne pacifique et régénérateur d'un peuple commerçant, agricole et pasteur, offrant aux nations en foule convoquée des autels pour la croix, des temples, des mosquées. Ce que n'a pu l'Europe avec Dieu pour appui au siècle des croisés est possible aujourd'hui.
pourquoi l'œuvre de peine qu'on traitait d'utopie ne pourrait-elle pas avoir une copie? Comme tu peux le faire, il acheta le sol où l'aigle américaine a pris un si haut vol. Ah, si je n'offre ici qu'un poétique rêve, en le formant du moins, l'âme heureuse s'élève. Il serait beau de voir ton peuple indépendant, instruit aux lois, aux mœurs, aux arts de l'Occident, étendre tout à coup sa race policée des plaines d'Ascalon jusqu'à Laodicée. Et ces mêmes proscrits dont le front soucieux eut, près de 2000 ans, le poids des autres cieux, avec ce même front, rayonnant de lumière, rendu par un prodige à leur terre première, redresser, à ta voix, un nouveau piédestal au colosse tombé du monde oriental. End of poem. This recording is in the public domain.